₱11 milyong kantidad din shabu ang nasamsam kan otoridad sa 2 persona sa pigkasang bypass operation sa Purok 5 Barangay Binagri, Tigaon, Camarines Sur, alas 6:35 kaining Huwebes, Setyembre 12. Binisto ang mga sospek na sinda Arnel Tabaco Emiliante, residente ka nasabing lugar asin ang tagsadiri kan harong na pigbabakalan ni shabu. Arestado man si Domingo Punto de la Cruz, 34 anyos, may agom asin residente kan Sitio Bagnoson, Barangay Hibago o Campo, Camarines Sur. Sigun kay Carlo Fernandez III, ang tagapagtaram kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, positibong napabakalan ni siya bukan duwang sospek ang nagsarbing pusher buyer sa operasyon, alagad marikas na nakadulag ang sospek na si Tabaco. Na-recover sa operasyon ang pukomas o minus 525 gramo ng shabu na may estimated street value na pukomas o minus 1,100,000 pesos asin duwang unit ng bako lisensyadong caliber 45 Colt pistol na may mga laog na live ammunition. Talagang dakulaon na tabang iyan hawag po kaning mga makusugo na ang buot sa mga tawong ini maglaog ni mga arugan sa dakulang droga ay pag naali po sila sa satuyang komunidad, automatic po dakula man ang mababawas kang mga source na pwedeng pagkakuhaan kang mga satuyang kababayan na nalululong digdig sa mga droga pong ini. Pigi-imbestigaran pa hasta ngunyan kung saan nagkukuha ng droga ang mga sospek, alagad posible da ang hali pa ining Manila. Pigi-imbestigaran man kung nagamit na si krimen ang duwang kalibre ng badil. Padagos man ang paghahanap kan otoridad sa nakatakas na sospek. Behalf kang PDEA RO5, pasalamatan po ang satuyang mga kapwa Bicolano sa inyo pong pagtiwala sa samuyang opisina, ahensya, na pagtao po sa imuya kang mga impormasyon tungkol po sa mga nagtitinda po ng mga drugs sa indang lugar at be rest assured po na ang identity po nindo demi iluluwas, safe po yan at ika-clarify mi man po lahat na at i-confirm mi po ang lahat na ang gabos na impormasyon na bitaw po sa muya at a-actionan mi po tulos ini pong mga data pong ini. Iyo man po ang gusto mi parehas po sendo na malinigan ang satuyang barangay at satuyang kabikulan. Mientras tanto, naging matrayumpo ang operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan PDEA Camarines Sur Provincial Office, PDEA Naga City, Tigaon Municipal Police Station, asin Camarines Sur 2nd Provincial Office Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit. Nasa custodial facility na nadakop na sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Section 5 asin 11 kan Article 11 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.